Antouka, pe inport seki Privy Council pou dir finalman, si pou al pou enn desizion inanim oubien split, pe inport, finalman seki Privy Council deside finalman, laverite se ki tou sa zafer Medpoint la, e bann pledwari, de mem ki bann kestion ki finn ena, e ki azordi lemond antie ti pe swiv. Tousala inn fer boukou ditor a limaz, a la repitasion de lil Moris, me sirtou de Pravind Jugnauth an partikilie. Isi mem a Moris e de par lemond, le mal est déjà fait. Kasiet. Me fer nou gagn onte, fer lil Moris gagn onte. E mo imazinn mwa sa bann lords de Privy Council la, ki lopinion zot devet ena de lil Moris atraver le konportman d'enn Navin Beekarry. E ankor enn fwa, aux frais du contribuable. Isi, so volfas, kan li pran gran, gran avoka, alor ki li mem pa'nn gagn lokazion plede, me la osi, se inevitableman aux frais de bann kontribiab ki inn al pas du bon tan a Lond, kot li pa ti ena so plas ditou. Antouleka, les mo repran anouvo enn langazman solanel ki, osito apre prosenn eleksion, sanzman gouvernman, Navin Beekarry out first thing. Nou pran enn langazman solanel e nou pran langazman osi de vinn avek enn amannman dirzans a lalwa VCAC, Prevention of Corruption, pou revwar fason ki nom le direkter de l'ICAC e bann lezot latet de l'ICAC, revwar lafason ki nom zot e lafason ki revok zot, de fason a se ki retourn a l'ICAC de 2000-2005 e garantir donk sa lindepandans ki l'ICAC ti ena a so nesans. La deziem kiksoz ki la osi inkietan, se ki bann kriter d'admision, ki an mem tan ki le gouvernman, li vinn dir bann kriter d'admision a Liniversite de Maurice e a bann lezot institision konserne, pa pou sanze. Me vwala ki mintnan, apartir de 2020, pou et admi an grad 12, se seki nou apel lower six, pou bizin 5 credits olie de 4. E sa lane 2018, lane ki fek traverse 2018, ti admi, bann etidian ti admi avek 3 credits. 3 inn vinn 4, e apartir de 2020, inn konfirme, ena enn sirkiler, enn sirkiler ki PSSA inn anvway a tou dimoun, ki konfirme donk ki apartir 2020, pou bizin ena 5 credits pou et admi an lower six, e lerla al ver liniversite. Donk, inevitableman, kan pe sere koumsa, inevitableman, sa li pou ena so linpak lor le nomb de zelev ki rant a Liniversite de Maurice, ki apele a rant a Liniversite de Maurice e dan bann lezot institision konserne. E nou note ki pe sere, alor ki pa pe ofer bann nouvel alternativ kredib, valab o nivo de formasion teknik, et cetera. Se poukwa li kler, efe d'anons, inn anons seki inn anonse, depi lesoz pe eklersi, me li kler osi ki bizin res bien vizilan, de fason a se ki le tersier gratwi pa fini kouma transpor gratwit, ki pa gratwit ditou.